Республика буенча хәрби-патриотик тәрбия айлыгы бара. Ошо уңайдан районда ла бик күп саралар, очрашулар үткәрелә. Ошо көндәрдә 2-нче Этҡол мәктәбенән 36 бала тантаналы рәвештә яшь армия хәрәкәтенә ҡабул ителде. Хәзерге осорда радио һәм телевидение, компьютер, яшь үҫмерҙәргә төрлөсә йоғонто яһай. Уларҙың хәүефле осраҡтары ла әҙ түгел. Шул уҡ ваҡытта мәктәп тормошонда иптәштәре менән аралашып, актив тормош алып барған уҡыусылар да етерлек. 2-нче Этҡол мәктәбендә лә 2-нче йыл рәттән йәш армия хәрби-патриотик хәрәкәте эшләп килә. Был ойошмаға 8 йәштән 18 йәшкә тикмәге балалар инә. Иң беренсе сиратта уҡыу, спорт алдынғылары, йәмәғәт эштәрендә актив ҡатнашҡан балаларҙан ғаризалар ҡабул ителә. 36 бала теркәлде. Ысынлапта киләсәктә ышанабыҙ балаларҙың сараларҙа ҡатнашыуында, спорт яғынан шөғөлләнеүенә. Баймаҡ районы кимәлендә 2 йыл ул ойошма уже эшен алып бара инде. Район кимәлендә 100-дән ашу балалар мәктәптәрҙән ҡатнашаларында. Хәрби хәрәкәттең штабы булып Дасаф мәктәбе тора. Бында ҡабул ителгән уҡыусылар ирекмәндәр хәрәкәтендә, хәрби спорт сараларында әүҙем ҡатнашасаҡтар. Шулай уҡ йәш армеецтар автомат тереү, атыу, бокс түңәрәктәренә йөрөйәсәктәр. Быларҙың барыһында ОБЖ, физкультура уҡытыусылары алып бара. Минер Искәндәрович әйткәне, беҙ растыҡ, класс менән һөйләштек тә, ризалаштык. Юн армеецтарҙың отрядында командир булып йөрөнөм. Ышаныстан аҡланмын дип уйлайым. Бөгөнгө парадта знаменосец булып йөрөнөм. Үҙемә бик ғорурланам. Рәсәй флагын алып йөрөү бик ғорур эш дип һанайым. Һәм был юн армия отрядына инеүемә бик ҡыуанам. Мин бында бокс, атыу түңәрәктәренә йөрөйәсәкмен. Был минең киләсәгемә күп тәьҫир итер дип уйлайым. Йәш армия хәрәкәте 2015 йылдың октябрендә Рәсәй кимәлендә ойошторола. Ул йәштәрҙе, үҫмерҙәрҙе патриотик рухта тәрбиәләү маҡсатында булдырыла. Көслө, аң белемле, патриотик рухлы йәштәр, илебеҙ киләсәге һеҙҙең ҡулда. Раушания Рахимова, Хәйҙәр Көмөшбаев, Яңылыҡтар.